Hello. Hello. Hai. Sama cikgu. Ya, ya. Ah. Oh, Nama teh? oh, tahu siapa tu dah? Tu Mr. Lo tu. Ah, Mr. Lo. Mr. Lo. Ah. Lukong ah? Ah, saya. Lukong Meng. Ah, ah. Oh, nuan ke WhatsApp ku tadi? Nadai ku WhatsApp nuan. Eh, okey, nuan nuan bisi dalam grup pengingat tuai nya. Bisi, jadi reti kenu ku aku tadi lebuh aku diatu benung benung ngeriput uh, ngeriput uh, WhatsApp aku kena hack orang. Betul. Ah. Bala bala maya tu ngachau ngachau tenyadi ngachau WhatsApp dek. Nak nama jaku ai dia. Minta duit magang-magang, ukai semina aku aja. Apo. Minta duit 1000 ari aku, orang nya forward aku dari dalam pingat tuai, peraduan pan dipinta iya 1000. Jangka aku mayuh orang dalam grup nya dipinta iya 1000. Apo. Padah padah ngagai bala grup enda enda leh aku laban mayuh nama tu. Aku Okey, baka tu. Di di dini dia tu. Uh, benua ba Bintulu. Uh, laban tadi cara aku trap ya, aku jaku Melayu. Sekali aku meda iya enda nyaut aku jaku okey, aku jaku Iban. Sekali iya enda nyaut aku jaku Iban, jaku Melayu. Lain tu kati aku. Udah nya tadi tanya aku jaku Iban semua iya enda nyaut. Ujung-ujung pinta aku nama account laban aku ka nemu. Sekali nama iya nya lain, ukai nama dik. Nama nama iya? Legi ku forward ngagai eh ngai nyadi ku forward ngagai di WhatsApp nya. Ngai nyadi leba WhatsApp aku benung benung jam diatu nadai ulih kena. Akai. Kemaya nya berapa minit account dia udah kena hack? Baru baru pagi tu. Apu. Udah padah ke dia telefon nama magang kita sebilik. Udah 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 padah ke aku magang bala tu uhh mayuh bala udah padah ke aku engka bedau datai ba group kitai leba aku bedau bisi tetemu ke numbul bala kitai. Okey beketo nyadi aku ka remove iya ari group nya WhatsApp nya WhatsApp ditu lah. Okey. Udah nya tadi aku ngaga announce sapa-sapa kita nerima WhatsApp ari Tuan Lukong tu anang peduli ke iya laban iya tu mungkin nya lah cara aku nulung dek. Enda betul mina ku deh. Betul betul betul. Laban dia tu balat mai nyadi aku aku nguji nesau ga Facebook ga awak ke kati ku madah. Madah alam Facebook tau padah ke. Aku kasih kedai ngai kedai nyu depejai orang minta iya duit meka nya. Au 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 betul betul betul. Akai kasih amai deh ah. Nya baka aku benung tau benung ngadu ke dalam WhatsApp aku enti nuh meda dalam Facebook tadi aku ngaga announcement tadi. Madah perhatian warning ngagai orang utai nya sistem aku kena hack megang. Apo kasih madah ah. Ngaga udah ngaga report polis deh. Bedau. Nama-nama maklumat deh semua maklumat bank engkai bisi temu dalam WhatsApp nya tutup deh memagang diatu. Laban kadang-kadang maka aku kadang-kadang bekirum nomor akaun ba bank semua nya ngagai family deh lah lebih agi nya utama udah nya bala kaban-kaban close friend deh. Okey okey. Ah. Nya meh mayuh mayuh mai ah. Enda bendar aku ngadu sepagi tu. Balat amat iya tu ah. Hii paya mai nah. Legi legi aku legi aku ti nya nyuji nesau lah meka ni cara aku the best ku cara nesau awak ku ti nya jampat okey. Oh. Okey okey. Oh okey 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 bye. Aku nguji call iya ngena WhatsApp lah ulih nyamut aku legi. Oh. Aku nguji call orang nya ngena WhatsApp. Aku ngerekod iya lah sebagai bukti atau enda segi kati ko madah ngachau orang. Ah, manah. Okey, jaga diri empu alu adu jampat ngadik. Padah ke nama magang. Alright, alright. Okey, thank you, thank you. Hello. Ah, uji ulih muka SMS deh. Ha? SMS ulih buka enda? Ah, SMS ulih. Ah, udah aku send nombor akaun orang nya nama orang nya uh, ba SMS. Nya nama orang nya ke ngachau dek. Eh, iya nguna okay, akaun okay. nya, nemu eh, nya akaun iya ka akaun orang bukai diguna iya. Aku nangi oh, ke tu nya tadi dibuchur enda ulih baca dek tang aku udah SMS dek tadi. Okey okey. Ka aku WhatsApp tadi. Ka aku WhatsApp aku dah nemu nombor WhatsApp dek. Ti ku ulih ulih lagi uh, keni ku nya kirum ku ngagai baik ku ngagai polis ni lagi. Nang sigi mesti. Padah ke nombor tu adalah pemilik akaun ti hack aku enggai ke dek jai nama dek lagi. Ah okey okey. Alright. Okey lah tuan. Okey alright. Okey okey okey.